banget sama Allah. Tapi terima kasih ya. Mudah-mudahan Allah ngebalas kebaikan kalian semua. Amin. Amin, amin. Gue emang oke, Ang. Tapi gue pagi-pagi nih, besok pagi ya, gue bakalan anter lu ke terminal. Makasih ya, Vi. Iya. Sebenarnya sih kalau motor gue kuat, Tenang. Tenang gimana coba? Keadaan susah begini, duit nggak punya, dagangan seret, emak lagi sakit di kampung. Gimana gue bisa balik kampung kalau nggak ada duit kan? Sabar, Bang. Teh, Pak, sabu supernya Pak, buat istrinya. Buat generasi muda silakan. Insya Allah halal, Pak. Ibu, Bapak. Kemarin kemana aja? Ngilang aja di rumah sakit. Udah sembuh? Alhamdulillah sudah sembuh, Bang. Alhamdulillah. Duluan ya. Iya, Bang. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapain sih? Intan itu datang ke sini lagi. Gue hadapin aja tuh orang kali ya. Tanggung kalau gini. Bang Bang, Bang, Bang Bang. tak. Gimana dong, Apoy? Tuh, Bang Bang gimana sih? Pak, tunggu Pak. Pak. Sebenarnya salah saya apa sih Pak? Sampai Bapak terus-terusan ngawasin gerak-gerik saya. Kagak, gue demen aja ngeliat lu dagang. Semangat banget. Gak mungkin. Gak mungkin cuma lantaran itu doang Pak. Iya bener. Tapi gue lihat kok tadi lu murung begitu dagangnya, nggak semangat. Kenapa? Gimana mau semangat Pak? Pembeli nggak ada. Nyak lagi sakit lagi di kampung. Nyak lu sakit? Lu jenguk lu. Ntar kalau ada apa-apa nyak lu, nyesel lu. Kadang saya suka ngerasa Allah itu nggak adil sama saya Pak. Astagfirullah. Jangan nuduh Allah. Jangan berpikiran negatif sama Allah. Ketetapannya Allah tuh selalu baik. Yang menurut ego lu baik, belum tentu menurut Allah itu baik. Yang menurut ego lu itu nggak baik, siapa tahu itu yang terbaik buat lu. Ngerti gak? Saya sering banget Pak dihadapin sama nasib di mana saya sangat butuh banget sama uang. Tapi seceng aja saya nggak punya. Oh, jadi lu nggak punya duit sekarang, tapi lu mau jenguk nyak lu di kampung, iya? Gimana kalau ada teman baru yang mau kasih pinjem lu uang, lu mau terima gak? Bukannya Bapak punya niat mau nangkap saya Pak? Wah, punya pikiran dari mana sih gue mau nangkep lu? Iya ya, kenapa gue curiga kayak gini? Padahal gue nggak pernah punya salah apapun sama negara. Kecuali karena gue dagang di tempat yang bukan semestinya buat jualan, kayak tempat ini. Tempat yang mestinya buat pejalan kaki. Nih, Buat ayah. iya udah ambil. Ini pinjaman atau gimana nih Pak? Gimana cara ngebalikinnya saya? Ya ntar kalau lu punya duit, lu udah kaya raya, lu balikin sama gua, ya? Pak jangan bercanda Pak. Nggak mungkin saya jadi orang kaya. Buat Allah mana ada yang nggak mungkin. Kagak ada jalannya juga saya jadi orang kaya Pak. Nggak ada jalannya. Astagfirullah, kalau udah takdirnya lu kaya raya, lu kaya raya. Udah deh, nih ambil deh. Jangan lupa ya, salam buat nyak lu sama babe lu. Babe saya udah meninggal Pak. Siapa nama babe lu? Nurul Iman. Loh, Nurul Iman. Kok jadi Nurul Iman? Bukannya Agil? Ya udah deh. Tapi ntar kapan-kapan kalau gua ada waktu, gua mau main ke kampung lu, boleh ya? Ngapain Bapak main ke kampung saya? Mau nyelidikin babe saya? Babe saya kan udah meninggal. Tadi saya udah bilang waktu umur saya 11 bulan. Kagak, gua mau silaturahmi aja sama nyak lu, sama keluarga lu di sono. Ya? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beres. Tinggal pulang ya besok. Ngapain lu pada bengong? Apaan nih? harus pulang. Nah, bakal lu nyusul gue ntar gimana? Insya Allah masih ada. Ini cincin siapa? Kok ada cincinnya? Ini siapa nih? Itu dari Ita, Bang. Itu 22 karat, tapi beratnya Ita nggak hitung. Nggak tahu berapa. Nanti kalau Bang Faang kepepet uang, jual aja. Sorry juga, gua cuma bisa nyangon dikit. Lu tahu sendiri kan kalau gua kagak gablek duit. Lo emang teman-teman gue yang paling baik. Makasih ya. Ya, sebenarnya sih gue udah punya duit. Malah lebih dari cukup buat pulang. Bener kata Apoy, rezeki itu pasti datang kalau kita ngerasa butuh banget sama Allah. Tapi terima kasih ya. Mudah-mudahan Allah ngebalas kebaikan kalian semua. Amin. Amin. Gue emang oke, Ang. Tapi gue pagi-pagi nih, besok pagi ya, gue bakalan anter lu ke terminal. Makasih ya, Vi. Iya. Sebenarnya sih kalau motor gue kuat, gue bisa aja anter lu ke kampung lu tuh. Yang di mana? Kampung mana? Teluk Pucung. Oh, iya, maksud gue Teluk Pucung. Gak usah repot-repot, Vi. Makasih banyak. Lu anterin ke terminal aja gue udah seneng banget kok. Lagian kan nyari kendaraan dari sini ke terminal aja susah kan, Vi. Makasih ya. Gue minum sendirian gak apa-apa ya? Gak apa-apa, gak apa-apa sih. Kak, yuk. Abang kemana ya? Kagak ada. Bang, yang jualan lapak di sini kemana ya, Bang ya? Iya, dia ngejualan hari ini. Oh, ngejualan. Bungu taratai tumbuh baranak. Apaan tuh, Bang? Di Serangkai hari ini tidak dagang, makanya gitu menjadi langang. Begitu ya, Bang ya? Ya, udah deh, makasih ya, Bang ya. Ayo, Mbak Jati. Jualan. Yuk. Ska lagi itu, ska. Ya, Bang. Waduh. Gimana keadaannya? Cepat sembuh. Kok ramai begitu sih? Aduh, jangan sampai nyak kenapa-napa nih. Bu, gimana keadaannya, Bu? Bapak, panasnya nggak juga turun. Masya Allah. Masuk, masuk, masuk. Bawa ke dokter yuk ya. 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 Itu sih. Ya. Itu sih Pak. Iya. Belum ada. Nyak, Nyak gak apa-apa kan, Nyak? Maafin Fangga, Nyak. Fang baru sempet pulang. Gitu ya. Kalau lo kagak sakit aja lo kagak pulang. Emang lo udah kaya banget tapi di Jakarta. Sampai lupa sama nyak lo sendiri. Dari kecil lo udah nyak piara, udah gede gini dipanggil-panggil lo lama bener baru nongol. Emang lo nunggu apaan sih di sana? Kan gitu, Nyak. Fang tuh pengen pulang kalau Fang udah punya mobilnya. Lo tuh ya, percis banget sama babe lo. Kalau ngomong suka tinggi. Emang babe kayak gitu ya, Nyak? Babe lo tuh dulu ngomongnya dia tuh anaknya orang kaya. Babenya haji, dua abangnya juga haji. Cuma babe lo sendiri yang miskin, kagak punya apa-apa. Tapi kan babe punya cinta, Nyak. Cinta separuh mati sama Nyak. Susah aja lo. Mau kemana, Nyak? Lo udah makan belum? Belum sih. Nyak. Udah kagak usah. Udah, makan yuk ah. Iya. Nyak. Aye udah ketemu mantu anak, Kong. Namanya Pak Ang. Cuman yang Aye bingung, kenapa dia bilang nama bapaknya Nurul Iman ya? Bukannya Agil.